Sanibonani, sanibonani. Welcome back to my channel. Welcome back. Welcome back Ayi ngizosikhuluma-ke ngoba phela shuthi phela ngesiZulu ayifiki le nkulumo. Nna ne setse ke boleletse Mpumelelo. Sne o tlhalositse gore ene o nwele Jack e ne le ya e one. But because ha ke batle Sne ne o ka re Sne ke ene na nwesa because I mean ke motona. Tirelo namanga. Azi. E be ke mmolelela Mpumelelo gore go etsagetseng ko altar bar, gore ke nweleng, ne ke tshwere yaka margarita na that night. Yes, shuthi yena ekuseni, angazi it was when day, what, which day was it? Yezwa, Mgqibelo, Friday night luna akithi nantsi limang. Friday night. Hayi, asikaze simbone uMpumelelo. Angi-understandi ngoba asange size siye nokuya bona. And then wena ngakusasa ufike unaleyo information ekutheni Yebo. Nayi into ebengifuna. Ukuthi-ke naninzima kakhulu kamathathu. Sengathina siyahlanya emakhanda, siyidakwa. I don't like even using that word, but ke ngathi siyahlanya. No, not my vibe. Mina ukubuya kwami, mase ngibuyile Sunday, uMphumela uyangitshela ukuthi hayi, mina nje ngiyazi yonke into eyenzekele e-altar bar. But you can't phrase it like that if you're saying that you had already told them. Ezinye izinto phela ezenze mina ngakhuluma nje indaba yokuphuza. Zezinto, ezinye izinto. Hayi cha, ngeke ngize ngiphawule kulokho. I think i-question yakho obungibuzile yona ngiyiphendulile, futhi mina ngeke ngiphile ngilokhu ngikhuluma ngendaba ye-altar bar, ngiyaxolisa. Inoba ndiyaphambana because uma engayiboni yena inkinga, shuthi umina ohlanyana. Ngimtshelile, ayindawo le nje. Boss, Ngizamile, akukho engizokwenza, and futhi uma beyilwela futhi ngikulunye usuku kuyobe kungasalona udokwe likayilwela. Ngoba ngingakho ngingafiki bandla. Ayi, ungibiza into emnandi kanje kanti baba. Umuntu wakuyixoxa akulungena wonke umuntu amaxoki nje. That's so nice. Cha, sikhuluma nomahleni. No, but siyakuzwa. Now we can't act like manje asinazo. Ama-siblings njengoba kanjena banento zabo abazifihlayo, kodwa-ke it's none of my business nami. Sonke. Sonke. Hayibo, angikaze ngathi abuyi. Usonke ubani? Hhayi, awulona ixoki wena abo. Let me actually search ukuthi ngixoke. A liar, a fabricator and deceiver or deceptive person. UTirelo uthi singamalaya thina. Tensions are definitely high. Sekusukele nethimba. No, yini inkinga yakho? Anginayo inkinga mina. Thula. Shuthi uyena sowubaba wethu manje. Akukho okuningi engingakubonga ngoba indlela ekuphethe ngayo bengayona indlela e-right. Heyi, niyazizwela-ke, niyazizwela-ke njengoba nonke besiwubhekile le.